Si bay ule, Baibing kawr pakora ka Siamdan ka kuta tel ka chula. Kuta tel kan chul hian kut thak te hi azia lutuka. Baibing hi ka khe vekang. Khe zonga ke pal te po hi poimia lawa. Kan chansin le vek dona. Baibing kawr hi chome pa ngai ang poin an siam thawa. Tui ka leya, fai takin ka silang. Bakche hian ka chep te vekang, chem mang te po ina thei thawa. A kawr hi kan pai vek zela, pakora siam po hian alo tui ve lutuka, chomea tui ema. Ate deuh hlek hian chepila amin ma dewa, a sho deuh pui pui ai chuan, ti hian ka chep zo to a. Bolho ka tel nga lang, purun sen, kan du zat kan telang. Marchapui chan sin. Chie al tur tok. Chili powder. Besan. Fian ni ka tel pota, atul dana zirin ka tel beleang. Soda tlem. Tui pa ngai ka mga. Besan hi duai na tlem mama a, ka tel beleang. Tui tlem. Ka me polanga, tui le besan hi atul dana zirin ka tel beleang. Besan a tam lutuk chuan Baibing rim atine pa. Atlem lutuk lai na hlom chat thei lawa. Hei tihanin muthia mga ahlom chat thei to a. Kakang nga lang. Kan na tur tel kalau chuang lo ka tel po lum ve to a. Thirbela leng moi tok, kakangang. Pakora ka siam hi pandeu hlekin ka siama at sa lutuk chuan amum deuh tul ang hi chu achung min tha thei lawa. Me hi aniama ka da a. Ka thla ka tanga minit ni nu vela. A bette lo om ve thina wangin ti hian ka hol che ve a. Pakora hi amin hara. Kan siam len le te dana zirin at sa le cha lo dana zirte po niang chu. Baibing hi chu amin har ve deuh shim shima. Minit nga me niama ka chuan nuwa ka leta. Kana ol sama cho le ve zung sunga ngai lawa. A hun taka vale zeu khani mai. Hunero chu adu raya. Minit nga dan vela kan let ve zelang. Baibing kawr pakora hi chomea te tuya siama ol sama. A kawr pai ai chuan a changa chomea han siam te hi ati chi ve reu lutuka. Ka le atangin minit nga alo ni le to a ka let le a. Amin thlengin me niama kan chuang cher cherang. Amin har ve reu lutuka. Baibing pa ngai po min hara. A kawr po min har ve thawa. Mei sa nga chuan min thasi lawin na ut ma ema. Minit som panga tanga minit som ni chuang te po chuan nga ya. Pakora hi pande uleka kan siam te ni chuan minit som panga te po min thea. Pakora kan len le te dana zirin amin hun te po in ang lawa. Tuna ka siam hi minit som ni don ka chuanga amin to a. Angay na tan chuan arim hi atui topa. Chat masala ka phula. Chat masala hiya na titui vea. Angay na lauta na tel lau thei. Pakhat hi kan phel chinange. Achung po min tra. Kachinil min clear sa kawangin kalome.